Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Plunger. Dulu waktu pertama kali saya memelihara ayam pelung, saya berpikir perawatan maupun pemeliharaannya itu hampir sama seperti ayam-ayam pada umumnya. Tapi seiring berjalannya waktu, saya baru sadar bahwa kita harus tahu cara untuk merawat maupun memelihara ayam pelung tersebut. Nah, seperti salah satu kasus yang sering saya temui adalah kalau cuaca ekstrim seperti ini, biasanya ayam pelung kita banyak yang terkena penyakit ngorok ataupun pilek. Nah, gimana cara solusinya? Simak video saya berikut ini. Oke Sobat Plunger semua, di sini saya akan coba share bagaimana cara untuk mengobati ayam pelung kita yang terkena ngorok atau pilek. Di sini saya tidak memakai obat-obat kimia, tapi cukup dengan memakai bahan-bahan yang ada di dapur kita. Ya, indah, cukup dengan setengah sendok teh garam, terus dicampur dengan setengah gelas air hangat. Ingat ya, air hangat, jangan memakai air dingin. Nah, cara pengobatannya adalah setelah kita taburkan di gelas setengah sendok garam, kemudian kasih air hangat, langsung kita minumkan ke ayam pelungnya barang 2 atau 3 sendok air larutan garam dan air hangat tersebut. Setelah itu kita tunggu ya sekitar 1 menit. Setelah diminumkan, kemudian kaki ayam tersebut kita ikat, lalu kita ikat ke tiang ya. Kalau ada orang sih bisa dipegang, tapi kalau nggak ada temen atau ini ya bisa diikat langsung ke tiang, kemudian kita balikan ya. Mau tidak maulah, tega tidak tega, emang inilah metodenya yang agak ekstrim. Nah, setelah kita balikan, kemudian tenggorokan si ayam tersebut kita perlahan-lahan kita tepuk-tepuk secara perlahan sampai nanti pelan-pelan lendir-lendir dari tenggorokan ayam tersebut nanti keluar dengan sendirinya. Ya Sobat Plunger juga ya, metode ini sudah terbukti. Saya sudah coba ya beberapa kali terhadap ayam pelung saya, dan hasilnya pun sejauh ini sangat memuaskan dan tidak mempunyai efek samping. Nah, seperti ini, setelah kita tepuk-tepuk nanti lendir-lendir dari lendir yang mungkin mengganggu pernapasan dari ayam pelung tersebut perlahan-lahan nanti mulai keluar. Ya, metode ini sih sebetulnya ekstrim juga, cuman ya untuk sekedar istilahnya alternatif lain di saat Sobat Plunger tidak mempunyai atau tidak mempunyai obat-obat kimia, metode gurah seperti ini mungkin bisa dicoba juga oleh sobat-sobat Plunger dimanapun berada. Ya, mungkin itu saja video dari saya kali ini. Jangan lupa untuk selalu like dan subscribe. Kalau perlu komen, kalau seandainya ada hal-hal yang kurang sobat-sobat pahami, bisa langsung komen di video di bawah ini. Demikian video dari saya. Terima kasih atas waktunya sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.